I know you feel this movement right here. Naka-open na yung canteen kasi. Open na yung canteen. Bak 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 hepsi giriyor. Bigyan din natin si Damla ng pera. Nasaan na kaya yun? Koşmaz artık değil mi? Ha? Üşümüyor musunuz? Ne oldu? İşte ben elimi yıkayacağım. Where's your... Elimi yıkamayacağım da işte tuvaletimi yapacağım da. Tamam tamam. Kapatın önünüzü kapatın. Üşümüyor musunuz? Ha? İşiniz mi var? Ödeviniz mi var? Ödev. Tamam önünü bir kapat bakayım. Where's your winter Peki, coat? peki kim domates kafa, kim havuç kafa? O da domates kafa. İnci de geldi. Ha? İnci mi? İnci geldi. Alıştınız mı okula? Özlediniz mi? Ve öğretmeni bana düşürdü. Ha, ne dedi? Ne dedi? İşte sevdi ama kızmadı. Tamam. Ama önünü bir kapat bakayım önünü şurayı. Bak Ben alışamadım. alışamadın mı okula? Neden? Neden alışamadın? Ders mi veriyorlar? 7 tane, 8 tane. Hello guys. Tawang-tawa ako dito sa buhok na to. Sabi ni Dam na, Mami, you look like Mickey Mouse. Sabi ni Dam na, Mami, you look like Mickey Mouse. Ngayon, nilagyan namin sa pressure cooker yung ano ni Dam na tawag doon, yung kaninang umaga kasi tumawag sa si Yasmin Abla. Binigyan kami ng chicken. Tapos yung chicken na yun, yung matigas na chicken, hindi yung malambot lang. Dalawa yun, tapos sobrang laki. Tapos pumunta si Anne dito kanina para kunin yung para sa kanya. Kasi dalawa yun para kay Anne. Tapos sa amin. Ngayon, pupunta na kami kasi si Damla kukunin namin sa school. Su da alacağız biliyor musun? Murat. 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 Murat Azat. Nasılsın? Murat nasılsın? Acaba Damla ne aldı kantinden? Bakarız. Soracağız sonra. Başladı ha sana para istiyor artık. Tamam haftada 20 lira. Lagi nababalat yung aking aking Sabah yumurtasını bitirdin mi? ha? Sabah yumurtasını bitirdin mi? Yarısı bitirmiş işte. Ay akşam mı yersin? Aha, ama toz hepsi bitirdi. Niye sen yedin? İstemiyorum. Acıkmadım ki az önce. Bu mo? Hindi ko talaga alam yung kutsa ni Murat. Ha? Ay, çok yun. 1, 2, 3. Yavaş yaptım onu. Şunu şeye koy bakayım oraya. Kapat. Sen kapat. Tamam. Şimdi bekliyorum. Deli Chongko. Chongko ben seni tanıyorum artık. Tapos alam niyo, wagis mayroon ako. Dapat kay Damlate pero hindi ko binigay sa kanya kahapon. May isa tayo. May ano pa ito? Ano to? Bubble gum. İstiyor musun? Yarım yaparız. Evet. Yung asır onca. Sen ısır. Hayır sen önce asıracaksın. Ya Allah bismillah. Nawawala po yung leeg ni Murat. Hinahanap ko siya.
Nakakainis talaga ako pag kumakain siya ng bubblegum. Pakaingay. Aslında bizi bu yoldan Radio. May pina-check pa sa akin eh. Yung padlock key sign ng car, yung kulay ay brown. Belki ben Hesse sanıyor. Belki o sanıyor ben Hesse. her zaman yanması lazım. Evet her zaman işte. Punta kami guys ng Beam. Nagbibim tayo. Çünkü benim eski arabada da kenarda vardı. Kenarda var mı senin? Var mı senin? Şu an canlı mı? No. Nasıl değişik? Ne değişik? Video görüyorlar ya. Ekran mı? Hı hı. Ito Beam. Şimdi Nerede diyor? mga guys, sundo na tayo kay Damla. Kasi, anong oras na? Ang sakit nito. Nag-ano siya. Babakbak siya. Tapos, inaano ko. Tawag doon? Kinukot-kot ko. Tapos, ayun. Nag-ano siya. Sugat. Ay, hindi man siya sugat. Pero dahil may nag-high ba? Kala ko may nag-high. Would you